Kembali terpantau 2 unit naik ke arah wisata Kaliurang. Unit bed premium. Go-yard. I got so much motherfucking design on right now. Ready time. Kembali terpantau melintas ke arah wisata Kaliurang. Ada Baladika Lokananta. Kembali melintas 3 unit. Ada Tunas Merapi, bus kedua Tunas Merapi, dan ini bus ketiga Amalia Transport dari Anggi Jaya Trans. Kembali melintas 2 unit. Ada bus Pandawa 87, terpantau kembali naik. Ada bus Imas Putra, kembali terpantau 2 unit naik ke arah wisata Kaliurang. Unit bed premium. Kembali terpantau melintas. Ada Kisan Group, di belakangnya ada Baladika. Kembali terpantau melintas. Ini ada Belita, kembali melintas 2 unit. Ada Yeneke, ini di dalamnya juga Yeneke. Kembali terpantau melintas. Kembali lagi terpantau melintas. Ini bus warna kuning. Ada Zivara,
Terpantau kembali konvoy ada 4 unit. Wah. Belum kanan ini ada RMJ. Di belakangnya ada Sivara. Ini pelan-pelan Sivara. Kemudian di belakangnya ada RMJ kembali. 2 unit RMJ. Terlihat turun ada Malinda, di belakangnya ada bus medium Reno Putra. Kembali terlihat melintas. Masih ada RMJ 4 unit atau 5 unit tadi yang naik ke arah wisata Balurang. Kembali terpantau naik kembali. Ini RMJ kembali. Banyak banget bus RMJ yang naik pagi hari ini. Kembali naik bus medium. Ada Pasha Trans. Kembali melintas ada bus medium. Ada Siwi Putri. Ini kembali bus medium. Ada Tisaru Transport. Kembali terlihat melintas. Ada Stardust. Kembali terpantau naik. Ada Blistar. Kembali terpantau ada 3 unit. Ada Marjaya Trans. Marjaya Trans kembali ada 3 unit Marjaya Trans naik ke arah wisata Balurang. Terpantau turun ada 3 unit. Ada DMH Trans,
DMH Trans turun dari Kaliurang. Kembali terpantau melintas. Ada Marjaya Trans kembali ini bis keempat Marjaya Trans. Kembali terpantau turun ini bus keempatnya DMH Trans. Kembali terpantau melintas naik ke arah wisata Kaliurang. Ini ada busnya PO Haryanto motor 1836, ini yang X nya ALS. Kembali terpantau melintas, ini bus warna merah. Antapayat. Kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel MC Bus Info. Hari ini hari Rabu tanggal 17 Mei. Saya kembali hunting di Jalan Kaliurang. Ada Imas Putra